खुरुमजरी इम्पैक्ट न्यूज की मनुंग हुना मियंग ताबिरब पुनमकपु तरामना उक्चरी ngasi manung huna gi tanjada khana jagadori wafam se ngasi supreme court ki judgment ta akhoi gi army ki ahen ba shakti singh hena sinaba haibadi aphaspa lejarasu leiriba jaga du da army gi nadagan security force ki ahen ba shakti singh sinaba madu yaroi haibani amana fake encounter ni haina pukholakhiba case sing se masi inquiry machathagadabani haibani हिरम सिदा खननबगी दमकता ngasi ge khoi gi impact news ki studio da guest oina lakpiri basing miyeng tabiri basing da sak amuktang ihana taksage ai gi extreme right ta bablu loitongbam adma kanoni ai gi lakpiri ba guest si executive director HRA human rights alerts ki executive director ni aduga ai gi hek yeta phambiri ba ichansina renu takhelambam president extrajudicial execution victim families association samna ifam haibaduni ifam gi president ni sahi kya lisang sina fake encounter thokiba manipur da thokiba fake encounter case gi matang da chenduna chongduna thengaduna laaba group animak ki koi gi maru oiba thau puriba members sing duni ngasi gi guest election biriba sing se ngasi gi manung huna gi tanja si aina ojawulu da gi aina hangjaning basi hojik phogda ngasai se koi sum oja ga su undu unagre matai odai du da koi gi sab chaba Supreme Court ki ngasi gi judgment se sab chana phangdaba udabagi khara chamamnaba khara kitang langtak na baduri lekhre hojik phogda di madu su la amadar ne khanjai sab chana Supreme Court ki judgment se oja ulu kari hain thambiningi masi khoina ngasi pung 10 makhai da Supreme Court ta laukhokpi gi judgment ni masina pura pungloi loiba valuation nama purakpadi natte adumakpu akhoina ngasai tapi badumaina ngasi whole day se akhoi judgment ji phangnaba kan hona jabani adu nungdang wairam phangjare adu haifet akhoi ahamba glance sama karino haise habegi potu yengjare masi da haise maruina case matang da si tawro haina hairakpadi natte adumakpu ngasai gi leiriba petitioner na kari hairiba adagi respondent sing sina kari hairiba haiba mayam je punamak tasalaga mana legal kaino mayam principle mayam phajana set tawre aduna ngasai gi takpiriba karigum matamda ngasai gi kanna court ta argue tawna matamduda masi manipur lei films di lan gumba phibam ni war like situation nina masista akoi gi hairiba mi hatlaga su madu yeknabani aduna maduda action lowe yaroi ga haiba potsing du madu chatnaba yawa wafam natte masi karigumba ai chapchaba magi keno do pathok sarake paragraph number 149 the mana piri se therefore while dealing with the enemy yeknabaga dil to oira bhawbuda the rule of law should apply and if there has been excesses beyond the call of duty those member of Manipur police or the armed forces who have committed the excess which do not have a reasonable connection with the performance of their duty should be liable to be proceeded against. Haidi yeknaba dil tawrini haidana su ain gi wang madam hoina function tawba yade aduga magi tawham thokpa magi duty du dagi hendoktana mana mingonda excesses commit tawrugadi madugi lokhatpham thokpa thabak thorom do chap chana lokhatkani haidana Supreme Court na adugumba wafam ama tembirakpane haitare aduga aroibada mana haise lising amaga chamnga kun nipan gi pot sista man haise kano madi humfuga ni thoi amadi akhoina detail piraga hanana submit tawjagre aduga detail pibadi nataba list oina akhoina lising ama chamnga kun nipan piba sista Supreme Court haise amicus curiae akoi court pu mateng pangiba ukil akoi Menaka Guru Swami sista haise hapta mari gi manungda hujigi hariba lising ama chamnga kun nipan sigi matangda kupna thigatlaga kadai lei kadai bhaw lokhat pe yai hairiba excesses si lei gibra full detail thing do pikhalo haidana tha magi matam pirakpane hai tare hujik lei film je chapchana hoi renu daina mung laksening si ifam si yamna kuina yamna mamang dagi asigumba akhoi gi extra judicial education sigi hiram state da akhoi gi laibak theoro bai batai amorom da hairaga akhoi gi mapuru kaina khraba macha kaina khraba mayam singduna pulla kanda sigumba NGO ma form toroga thengnarak pasi kuire ngasi gi court na pire observation state da
Renuda Kari Powi Yanan. ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ 7ꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯄꯁꯤꯒꯤ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟꯠ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯐꯝ ꯈꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯦ Ojabulu Swaisteda, Huzik Tamaiba, Supreme Court, Apex Court ki observation say Karai Pogo positive in Yingbe, Aduga Makatana, Masiki Liklam Sida, Makatana su, Masiki inquiry Chatarakpa, Aduga Nasi, Nasimak Tamiba observation sing say Tabo and on Topada, Chap Chana ground reality the Wak Torpada, Masikarai Poga, Singnaba, Natagana Mai Pakpa, Natagana Tabak Yam to the Pangtorok Pahista, Ojabulu Kari views Tambini. Ngasigi si ngasai takpi akoina ngasai chu haiji gibe duaina aroi ba wafam dinate kari tawdoino haibasi madi ma mayek sengna haidri ba huji huji phawdi adu makpu kaino mayam ama legal principle mayam ama di set tawbire kudam moina hairabada ngasai gi akoi gi di lal hobo leibanina anything tawbi ai haibagi principle si masi yade aduna masi lokthokadabani haibagi pot ama yam sengna huji thambire aduga huji Kanana prop tawdoribno kamaina tawdoribno haibasima huji phawda court na rai ama tabiraktri aduna facts singsi loina mogi mamang thamma matungda most probably huji ki thamagi matungda huji ki akoina information singsi loina mak thamma matungda moina rai ama lakadra ina khalli atopa point amadana ngasai gi yam kanna court su nainagi ba wafam amadi karino da phare Policing involved to bugi pot si dabudi FIR tawraga masi prop to wai se dum leire army involved tawrak matam da dikhetang lubo pot khra lei hajariba army na hairina amarom da moigi di army gi court martial tawba tawjarage dum aduga moi se civilian court na sohan birakano haibagi point sini adu huzik supreme court na adui matang da su chapchaba lai khaita ba wafam amdi haide moina hairi se army na adum inquiry tawjarage haragadi noi tawbusu you may carry on with your inquiry adu huzik phawbada asuk kuina case mayam chatharaga huzik phaw inquiry loidana leiba inquiry tawdana leibi mahutta adudi dum chathau aduga masi hai haidana tasengna akogi civilian population sokpa matamda army court na tawgadra civilian court na tawgadra haibasidi waroisan ama pibadi natte na hairiba aduna petitioner gi mai kaidaga su akoina masi yaningde masi akoi civilian court amada magi akogi principle of natural justice singdo chap chana leiba civilian court ta tawbiu haina yabagi scope umsu dum piri aduna potse conclusive oina loisandri haijariba potse aduna potse khara makha tana dum chatharakpa yabagi room madum khai aduna masi akoina interim kaino ne lobbi ai akogi judgment ne lobbi ai in case ojauluda ina hojik sum phaminning state in case masigi way of ngasai ki inquiry se chatharakpa taragadi case sing se amuhana fresh yengjalakpa taragadi karamba makhal gi inquiry se ojabubluna suggest tawningi karamba makhal gi inquiry pamgani ojabulu akoina hek hobudagi howna adum court ta thangachari se akoina pamjari se fazana michang mikhai naidana achumbada pressure gi makha da yil tawdana achumbada fazana lepangamba aduma makhal gi inquiry amo henbiu independent inquiry amo henbiu sine akoina haijari se aduna achawa sangne dana mai mit yengna bagi pot nataba aduna akoina haijai se state government gi machinery police su yauri central government gi machinery armed forces su yauri banina mogi agency government gi makha da lebe agency nataba court na magi integrity se kaira roi magi akogi firep se achumbagi dong te lepa ni hedana khangba mi select to biraga moida mabu phajana assist to biraga tohon biu sini kudam oina haida mamangda akogi santosh hegre na laaga masida prop to bigi budu mayam da pele haijariba moina ta seng hek record to do mayam da loina fully transparent oina classic hotel la phamaga record tawriba khudimmak nakanani mak loinamak uhalaga yamna transparent oiba mong tawbudu maina akoina haijari yamna transparent oiba mong da akoina haise victim de michang changbiyo haibenate natraga somda hongba chawbugi michang changbiyo haibenate adung po achumba poto mapung phana puthokpa ngamna ba adugumba yamna sakti leiba adu supreme court na select tawbiba adugumba
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯤꯌꯦꯜ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯐꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯀꯥꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯀꯥꯇꯤꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯜ ꯑꯣꯐ ꯂꯣꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯄꯊꯥꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯖꯔꯛꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭रिꯇꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी अमा ओहनबियु सिनी अखोइना सुप्रीम कोर्ट हाइजरी कुइरे मणिपुर से ngसाइगे असिगुम्बा वाइल पथा अमा चथरकनी लाखिनी हाइसे अमरोम दा हारगा कुइना थाजरुद्र वाफम अमनी हुजिक फौबुदा पुखलैबा सुप्रीम एपेक्स कोर्ट की कंडक्ट से अदुकी मतिक थागनिंगाइनी लोने लोने मतम चंगजरबसु चंगना मियामगी अपाम मोंगदा तोरखिनी इंक्वायरी मसोइदना लाखिगनी अचुम्बसिंग मसक थोलखिनी अरानबसिंग पुथोरखिनी हाइबगी अचेत पथाजबदुनी ngasi ओजाबु बुनुन थंबिरिसे याम नुंगाइजे रेनु दाइने लाक्सनिंग से रेनु अतोप्पा कोर्ट की लेरिबा हुजुजि ngasi ngasi थोकलैबा जजमेंट सिंग करिसिंग मयाम लोइनबक हुजि फाउदा चौरौना दुम खंगी हाइतारे मयाम हुजि खंगोइसि रेनु इफम से करमाइना मसी स्ट्रगल तौरई कयाम कुइरे कयाम वाबा नंगोंदा कयाम थेंगनरकपदा कयाम वाबा से ह्यूमन राइट्स अलर्ट का हुजिक यामना खुसमनरगा पिटिशन अमा हुजिक लाकांदा ओइबा फिबम से ओरो लाकपदा मतम यामना चंगरे हाइजरिबा चंगिबा मतम से करमाइन थेंगनरई कमाइन खांगई मीना करी करी ngangai करी थेंगनरई अयिंग बसिंगदा खंगननबा रेनुदगी खितंग मदुगी पाउदमदो ताजनिंगी होय याम नुवाइजे इफम सी 2009 गी जुलाई 11 दगी अखोय फॉर्म तौजखिबनी इफम जी सेमकपा मतमदा 2009 2008 7 साइजी ख्वाइदगी फेक एनकाउंटर याम कनबा मतम हाइतारे को अखोय मणिपुरदा अदु मतम दुइदा अखोयगी मरोइना अखोय ह्यूमन राइट डिफेंडर सिंग अखोय तामा बबलू होय को मखोय म्याम जिना अखोय विक्टिम म्याम से अखोय खोमजन बिरगा हाइतारे को अखोय समाइन ऑर्गेनाइजेशन अमा सेमसी हाइना अखोय 2009 की जुलाई 11 से अखोयगी फेक एनकाउंटर की थौदोकता लेखिद्रबा अखोय कैसामथोंग नोंजमगी इमुंगदा हाइना पुल्लगा सेमजखिबने हाइबा ऑर्गेनाइजेशन असी यामनजु नुंसी अखोय ऑर्गेनाइजेशन से तसेंग हाय इसामक्सु यामना नौरिबा नुपा लेट्रबा मतुंगी हाइतारे को चाही अनि हुमुम हाइर कैमता मपान थोक्तना युमदा लेरंबा नुपी ngaतनि हाइजरिबा अदुना अखोय मतम दुदा युदा अखोय से इमुंगदा अखोयना कप्पगा अखोय खोय करिसु मरान लेतना हातोक प्रिखबसे अदुकी मतिक मसिंग यांग्रे मणिपुरदा लुखाबी नौना ओहौरिबसिंग असि युम युमदा लेबदो अखोय नुमितुदगी हौरगा अखोयसि अखोयगी वाखलदा माइंड को नुमितुदा अखोयना खनगिबसि आई तोमदा नते हाइबजे खलेबको हाइ खबरदा कैदा अखोयना म्याम दि ताइ मतमदुदा अखोय थौदो वाथोक म्याम फेक एनकाउंटर मफम नुमित मतमदुदा अखोय खोय यामना इनसेक्योर फीलिंग याम लेबा हाइ तारेको अखोय खोय इपुरबिसु लेगिद्रे अदो अखोयजे इचा पिकलब अंगांग मैम हुंदोंबसु मैम लेरी मपा मसक खंगदब अंगांग मैम अमा लेरी अदो कमाइना अखोयजी पुनसलगा मणिपुर से अखोय जस्टिस पुरकतेगी हाइबजे नुमिचिगी ओइना अखोय टेस्टिमोनी तारा मतुंगदा अखोय मैम से असुमानसु मणिपुर हालागदी अखोय मणिपुर असिगी चथब किलिंगजे फेक एनकाउंटर थदोक से अखोय लेप लेट्रगदे अखोयजे कमाइन तौगनी हाइरा खन्नरगा अखोयजे नुमितुदा इफाम फॉर्म तौजखिबनी अदो फॉर्म तौर मतुंगदा अखोयसी अदुकी मतिक स्ट्रगल थेंगनै मसी तसेंगना अखोय अराइबा थबक तिन नते हाइजनिंगे हाइदि नौना नुपा काइनख्रे नौना सही कुंट्रा कुंदैना कुंट्रा कुठा साइबोकी लेहौरिबा अखोय मतमनेबा सही तसेंगना हारजरगदि अदु मतमदु अखोयना युमदगी थोलकपदा मतमदा अखोयगी सोसाइटी अखोय प्रा सोसाइटी रा प्रा अखोय पैट्रिकल सोसाइटी ने अमरोमदा अखोय थोकपदा अवाबा अमने ऑर्गेनाइजेशन सिगी फॉर्म तौरको मतमदा थेंगनबसे अखोय अखोयबु चुम चमना उबिदबसु दुम यावी इमु मनुंगनजु हाइदि ऑर्गेनाइजेशन से अंडरस्टैंड तौबिद्रिंगैगी मतमनिको हाइजरिसे अदुना अखोयना पुनसलगा अखोय थेंगनरसु थेंगनना अखोयना पुनगिबजु अखोय मी 60 मुकनिको पुनबसे को नुमितुदा हान बगिसे अदुबु अदुम 60 ने पुलम में हारगसु अदुम हाइतारे मसागी अखोयदा यामने स्पिरिट लेना थबक तौबा हाइतारे को यामना कमिटमेंट लेमा थबक तौबा म चंगे सिगिदी तसेंगना हारगदी आई हाइबा वखंदे थादोंनरगा हाइदि अखोय इसागी साइ केस खता नते अखोय चेंजरिसे को तसेंगना हाइजरगदी मणिपुर जे लेरिबा केस सिंगजे अखोय ह्यूमन राइट की अखोयगी तमोय म्यामना तसेंगना हारगदी अखोयबु खोंग लंबी पीबीबने हाइबा अखोयगी दमकता लमजिंग बिबा अमने हाना हाइजनिंगे हाइदि अखोयना कैसु नॉलेज लेबा नचदे हाइबा
ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯔꯥꯏꯠꯀꯤ ꯐꯤꯜꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯛꯇꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯦꯁꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯦꯁꯀꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔ ꯆꯤꯡꯕꯤꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯌꯧꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯌꯧꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯉꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯝꯃꯤꯠꯃꯦꯟ ꯂꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯐꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯧꯅ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯍꯤ 7 ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯆꯗꯦꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯊꯧ ꯄꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯄ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 5ꯒꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯪꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯔꯦꯅꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯨꯠꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯋꯥꯊꯣꯛꯀꯤ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯕ ꯅꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯃꯆꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯅꯥꯏꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯔꯥꯗꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯎꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯨꯠꯅꯗ ꯂꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯨꯠꯅ ꯀꯃꯔꯁꯤꯌꯦꯜ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗꯨꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ The first urban cross hatchback, Datsun Radigo with 800cc. Subnatagi lakh aniga lising ni punipan piba car asigi features singdi ground clearance 185mm, boot space 222 liters, power steering, mileage 25.17 km per liter, immobilizer. Book to bihoro gari asi ngasi mag showroom da laktuna leire. Test drive kidamak lengsin birao Island Nissan. Near Standard Robert High Secondary School, Kanchipur, Imphal. Datsun Radigo. ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯣꯂꯨꯗ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯐꯝꯒꯤ ꯔꯦꯅꯨꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕ ꯃꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯣꯂꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯚꯟ ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯈ꯭ರೆ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯣꯕ꯭ꯂꯨꯗ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯥꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯥꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯊ꯭ꯔꯦꯠ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁꯁꯤꯡꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯈꯪꯖꯅꯕ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯕꯣꯕ꯭ꯂꯨꯗꯒꯤ ꯑꯝꯇꯪ ꯄꯥꯎꯗꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯔꯦꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯨꯈ꯭राꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯒ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯤꯃꯛ ꯉꯁꯥꯏ ꯔꯦꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝꯁꯦ ꯑꯃꯒ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯅꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯝꯊꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯔꯦꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ 5-10 ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯑꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯅꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ तसेंगना हायरगदी अखोइना इफमना ngasi भावबदा पुखलाइबा पोटसे
पैसा लेबसु नते इना कया खुनबसु नते लाइलाइसु हैबसु नते वारिबु हारिबको अदुना ख्वाइदगी मरु ओइबदि ngasai human relationship amaga awaba potlumse puminaba matamda khangyang yangbase masina akoi binding force ne haitare masi adumapu masina maram moidana akoi second Saturday unaraga wari watai sanaba kamain tawdana kari tawba yage se sum tana tiknaba adigi mongomda haraga kanamto upai leitraba lukra binene lenamduda mayam changsellaga cha thakseluba moi imungda wari ba hajariba aduna kairo lekai mangda moidi sanga yam leibjani ne he gai ne hek khalhalakpa wari bo ko adumain tawraga tapna akoi ifamse yamna wana adumain pukhacharakpani adung pu kaigum matamda mayam pullagadi khanna jainaba sutumete yauri wari bo ko adagi hujik mom da harga case thana na bi honar matam se su araiba thabuk na te hajariba akoi da legal expert su limited way aduga ukila hiba mayam kana su tholoktana tawbiu yadi usina sinna akoi na UN gi special rapporteur la amada potu thammu badagi wari se mu khangchau chawkhat khidana akoi gi Colin Gonzalez sedana Supreme Court ki lawyer amana ma tawbi gi na kana torapodagi potse akoi ngasi sigi film si yorpani adum pu mana somda ukin noina ada kenoda akoi gi Supreme Court ta argument to wai se macha mathum ni sidagi amuk semgat taba yade langkhat taba yade hariba Delhi chathok chasin gi masi bhara da puthokna na hona bada achauwa keno ne hajariba headache amane hajariba aduda natana ngasagi keno mayam si India government ni chawraba akoi army gi establishment Manipur government gi crore paiba home gi kari gi mayam jena sunung lungsi pote ba koi se moi mathakta case to bune na masi mayam se thengnaraga kamain tawdana upai leitraba akoi gi tola taraba mayam haidare ne ko si mayam si ga punjhallaga kamain tawdana masi pot si bau porak pai je tasengna ishor gi achauba thaujal amani haidare akoi na ngasi bhauda sigi phibam si bhau yornanaba honarakpada tawrise toan mi mayam mating pangbirei nongma Manipur University dagi ozam laaga maming mathadi panjararoi nungaitre ibungo aise donation kwai bibgandaba mini anongpu noina hodari sidi phajaman khardana ipana ne ifamgi mi singse lupa lising kunthra da di ai piramgi na adumain tor piram chakchiba mi yawi mongomda aduna potse tasenga thamoi sengna aduga akoina achumbagi damakta torok matam sesda mayam se wangang mangam da bai wani achumba pamjeba mi se adum leibajane khradi aduna ngasi bawda akoina siyona lakpa ngam ise taseng haragadi mayam sina phongna amadi tuminna mayam sesta mateng pangbirakpa aduga sengi wangang natabada wakhandagi loksingdagi adagi ngasi makse akoi renu sing asai yu anta dai chelini akoi foundation day tawdoine na mayam mamangda akoi organization am leiramne na foundation day na ma tawsi hai paisa di leiti kamain tawni aduna lemna pibiu di yapote amta sak amta lem pijebiu yapote madugi khai na bo hotna bada MLA mayum chat minister mayum chat thikadar mayum chat khara madu lok na bo hotna rak pai se organization run tawai se laide Manipur da ngasigi leiba film se aduga amuk hen luridi hujiki hairiba sakti leiraba akanna tho hat ke tup ke ngamba mayam sigi mayokta achumba nganga doine na chongthoga sigumba organization ama lak pai se aidi ngakpu ngai ni sometimes akoi si sitana ko main tong chalai noi se adumapu akoi gi Manipur gi leiriba akoi gi samaj gi strength ne haitare akoi mayam na smaina tawjaba ngam base tongan ba mating pibirak ko mayam du gi phone dagi ngasi di akoi fake encounter gi potse khitang thap na chatkre aduga hujik Supreme Court ki potse mungla agadi tasengna probe si tawdana maran leiba mi ga se dandi pir agadi Manipur gi itihas ta akoi anongwa lamayama anongwa chapter ma akoi hangong ngamadra ina khali masi kanbagi sunate thawbugi sunate mase apunbagi sakti ama akoi mayam upai leitraba mayam sina punjhallaga apunbagi sakti ama sagalakpa ngambase asina ne nai logje apunbagi sakti aduga achumba haise matam chang su changna nong traga nongdi adumak safong lei adumak masak khangi haibudugi potuni ngasai gi ojawol haibidu ngasai sakti leiba haise aina muk terms tawdo hairadi masi mong marin chumdana sakti leiba kangu haibitai makhoi da su ngasigi court ki partial judgment sina achogo paramadi soidana natragana achogo sapu madi soidana piragani haibase mayam punamok na loinabak yagani swaidai ojabulo aina sigi matek dai lakchaning base justice inquiry chatharagadi pamdoi se ngasai gi victims ki family sing se
ꯍꯥꯟꯅꯁꯨ ꯑꯣꯜꯔꯦꯗꯤ ꯊꯦꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯏꯟꯀ꯭ꯋꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡ ꯀꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯦꯠꯂꯤꯁ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨꯝꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯩꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ 1528 केस इन केस हांगदोरप तारगदी इट्स वेरी ह्यूज अदो स्वाइद फास्ट ट्रैक काइसे पुसलक मथौ तारकनी का हाइबसे ओजाउलुद करी व्यू थंबिनिंग यम सुमी ताकपिरिबदो हाइदि सुम नॉर्मल प्रोसीजर हानेगी सुम इंक्वायरी तौर मतम मांगहनबगी पोतु मधुमक्ति आई तौरोइद्राइन खल्ली सुप्रीम कोर्ट नंग सी पिरेइब जजमेंट जी याम फजना आर्गुमेंट तौर पिबिरई तोंगान ब मालेमगी लेनरिबा पादम सिंह येंगई अखोइना मैम कन्ना हाइनरिबा इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ की जेनेवा कन्वेंशन की पोर्ट कोर्ट तौरई अदुना कोर्ट सिनसु तंगाई फदना हुजिकी अखोइगी माई फाइनल जजमेंट दि लेरिबा फैक्ट सिंग सि फजना स्टडी तौरगा हुजिकी फास्ट ट्रैक कोर्ट उजाना हाइबिरिबा अदुमाइना खरे हेना थुना यांगना तौरकनबा अमदि मसिस्ता मरुइना अचुम्बसी करिनो हाइबसी बाउबदी खंगदोकनबा सोय सोयदना तौरकद्रा हाइबगी अखोइदा अचेत पथाजब लेजे मरमदी हुजिक ऑलरेडी कनो से लीगल फ्रेम सिमदी कनोना लेआउट तौदना फजना थम्मेबो हुजिकी इंटरिम जजमेंट सेजा मसिना मरम मोइदना मसिगी लीगल फ्रेम से मणिपुर पालकान करी एक्शन लौगदोरिनो हाइबो दुगक्तुने हुजिक लेप्तन लेरिसे अदुना अचुम्ब पुथोकपा अदुगा मरान लेबा मीदंदी पीबा अदुगा ngसाइगी कुइना सांगना अवाबा ताराबा मयामसिगी करिगुम्बा खरा तौबा हाइबसिमदी हक्तन लेरबा पोटनेबा मसी कमाइन तौदना कना कनादा तोहंदोइनो कना पीदोरिबनो करम एजेंसी पुलिन तौरकदोइनो हाइबदु हक्ता ngairabani हुजिक वालिबसे हाइबदी सुंचोय सोयदना मयेक लावा मियामना पाम्बा मदि तौरखनी हाइबगी थाजबदुनी यस तौबुसु ओइसन ओजावबलो सिगी मतुंगदा रेनु आइगी चन रेनु दा हाइब ताइ याम नुंगसिना कौगे ngasi रेनु से चाकसु चारक्त्री हाइबदी ngसाइ तंबदा मरुइना इफमगी फाउंडेशन डे सी 11 जुलाई दा लाइब तांग 13 सिदा इफमगी फाउंडेशन डे ताबा फाउंडेशन डे दुगिसु चेनबा अदु ngसाइ मरक्ता सो मु आइखोइना प्रेस मयामगी कॉन्फ्रेंस की करिगी अमुकसु कौरम रेनु से अदु आइदो ओरम ताइ चाक चाबा फंगोगदबसे लामसु लामना ngakतंग खंगमिना तारे रेनु हुजिकसी तांकक अमा याम चौबा तांकक अमा यामना अखोइगी कहितारे टर्निंग पॉइंट अमा यौराबनी सिगी मतंग से ngसाइ रेनुनुसु थंबिबदुनी यस मसी होटनरी से यस आइखोइगी सुनी से मपुरोइबा काइना खरबा अदुगा नौना मचा काइना खरबा मयाम सिंगदुगी मौत सिलगा होनरकपनी याम वाना थेंगनरकपनी तौगदबु होटनरी से आइखोइ खक्की नति लेहौरिबा तुंगदा लाकदबा मयाम सिंग सिगिसु येंगदा थेंगनबनी हाइबनी सिगी ngasiगी मतंग कोर्ट की पार्शियल जजमेंट सुप्रीम कोर्ट की थमइबा यामना पुंगनिंग कहितारे याम लांगतकनबा तंजास्तेदा मयामदा मरोइना पार्टिकुलरली नुपी समाज हाइताइ पिनिंगबा इचनगी थमोइदगी मेसेज पाउजेलमतंग न्यूज इम्पैक्ट न्यूज की मनुंग उनगी तंजासी लौरगा रेनुदा इन थमंजनिंगी से पाउजेलदो अदुमा थमंजनिंगी अखोइ ngasi अखोइ इफम हारगदी अयामना अखोइ उरिसे ममागा नुपीगा अयामना अखोइ विडो ngata ओइना तौबनेबा अदुना ngasi अखोइना ngasi फाउबदा थेंगनरकपदा अखोइना थेंगनरकलिबा स्ट्रगल असि अखोइ अराइबा थबक नसदे हाइजगरेको अदुबु अखोइना आइना ngasi अखोइगी सोसाइटी सिदा आइना खरा नुपी अमा ओइना अखोइ थेंगनजबदा नुंगाइजदबसे अखोइगी ऑर्गेनाइजेशन की आइना एक्सपीरियंस आई हाइजरगा तारगदिको कईगुम थबक अमा तौबीबसे अखोइ ऑर्गेनाइजेशन की नेन हाइरा थोकपिरग मतमदा इमुंग मनुंग मदि करियो लेकाइन अंडरस्टैंड तौबीदबा मयाम अमा लई हाइजरिबा अदु असी सिंगजे हाइदि नुपी दुमना थोरकपा मतमदा मागी करी कदाइदनो कईदनो फजना ममुताना खंग्रिंगाइदा मीजे लाना पाउथोकपिबा अमा अखोइगी सोसाइटी दा सिगी चनबी मले तसेंगना मसी आई याम तहोनिंग जनिंगदे हाइजनिंगे हौजिक असुआम चाखोलबा मतमदा अखोइना चेंग चरा अमा चानिंगाइ लेता मतमदा लेकाइदा अखोइ हंगोइ महुता ए नंगी करी वाली नंगी नचा लेक तमहनबा ngamdrije नंग अदुमबगी हंगबिनबा हाइतारेको आंगांजे लेक तमहनबा ngamdrije लेकाइमदा इना खुनबदी फनाम लेरंगने आई हाइजनिंगेबको अदुबु मागी मचाना लेक थांगम लेक तमहनबा ngamdriba आंगांग असे अखोइ मयाम सगुटमिनरगा लाइरबा लुखराबिजी अखोइ मयाम सगुटमिनजे हाइबे वखलोनजे अखोइ मनी पुरदा हाइतारे लेकाइदा सुमबगी वखलोनजे कया लैनदे असीम अखोइ मसेन सिंगुनबा दरकार याम ओइ पिगलेइबा हौरेइबा आंगांसिंजे मपा मसा खंगौद्रे अदुगा कैसु लेजद्रबा लेक्सु हैज हौद्रबा मयाम अमा लेजरिको मसागी मकुट मसागी स्किल हैहौद्रबा मयाम अमा लेरि मिगी हेल्पर ओइरगा चटलगा दुम युम पुबा हाइतारेको अदुमाइना अदुमबा कया अमसु लेरिबसिंग खोइ
ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯃꯣꯏꯗ ꯍꯦꯜꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯧꯕꯗꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯦ ꯐꯟꯗꯤꯡ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯇꯥꯃꯣꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯦꯁ ꯊꯥꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯉꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯔꯒꯇ ꯈꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯕꯤꯗꯨꯋꯦꯜꯒꯤ ꯂꯅꯥꯏ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯦꯟꯗ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯆꯟꯒ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯃ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯒꯤ ꯗꯣꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ एडुकेटेड ओइद्रिङाइदा युम पानबदुना हयें नुपादा डिपेंड तौर हिंगम्बा पुंसी अमा ओइरेबको हजिक नुपादी लेखिद्रे अदो खोइदा वाहौरिजे कइगिनो अइ इसा मतिक चाहौदबैनेबा तसेंगना हारगदि नुपीसिंजे मतिक चादबगिनेबा अदुना हौरेबा खोइगी सोसाइटीगी मणिपुरगी कॉन्टेक्सते येंगागसु अदुम अइना हाजनिंगमुदि अखोइ नुपी हाइबसि अखोइ वेल अखोइ अइ इसामकसु याम एडुकेटेड ओइबा मी नचदे अदुबु अदुम हौरेबसिंगी मरक्तदि अखोइ युम ओइना पालगदि यामना पेशेंट लेना युम पानबा ngamnaba honabeba aduga aina yum pandingai oina aina changsalakadeba khongthang asida aigi oina nupa da depend tawdana akhoi iromdom lepchaba ngambagi akhoi quality nupa na ai kari umba sigi ba natraga su lanai hundok piramba oraga su man atombi thigi ba oraga su akhoi nupi amoina ichagi damakta hingba ngamnaba aduga ai isaje afaba lambi da chatpa फत्तब लंबीदा चतनबैदमक्ता अइना अचौबा मटिक चाबा सोसाइटीदा नुपी अमा ओइबा असि अखोइ अइना मेसेज ओइना पिनिंगे याम पुनिंग नुंसिबा अदुगा यामनसु थमोइदा फावबा पाउजेल पाउदम दुमुंगनिंग सि रेनुन थंबिरिसे तसेंगबमक्ति इसा मतिक चाहौद्रगसु अइगी नुपादुना अइगी पुंसी खोंग्लोइ ओइना माना अइगी दमक्ता लेपिरी हाइबगी अचेतपा थाजबदुदा युम पालखिबनि अदुबु ngasiदी महांग लेत्रबम मतुंगदा ओहेवो फिबमदुनि अदुननि इसा इसा मतिक चार कांदा युम पानबियु गायना ngasi रेनु हाइफेट पुंगदा निंगसंगैसे मरमदे लाइबक थीबा इसे तंबंगमदे लाइबक थीबदगी लेगिथबा तारसु इतोमदा लेपंगमगी फिबम दुमक ओइरा कांदा युम कै पानबियु हाइबनि याम फजबा याम लौसनिंगाय ओइबा यामना अखोगी ममल लेबो पौतांगनि अदुगा अमना ngसाइगी कैरो लेकाइदा ngangnaba nahangai ubiramba toromba mayam singdo ngasidi ibam maroina renu aduga renuga khongloi sabina jaba volunteer sing moina wajoruba chenjaruba batam kuina mangak pado madugi fall ne ngasi supreme court na partial judgment ama pibidana si tawgodamni si ket tawgodamni na mayam tholaise nongwani da khong khut tinba laubuna di oiba yaba thabok tinate matam kuina changakpaduni moi mayam singdu mangru matam do ngasi gi oirak pasigi sigi damuktani haibani taseng harabada kairo lekaida mohogi nauna nupa kaina khnaba leiriba mayam singsigi masadi lejoba semba saba angang ma semba saba mayam hena khangbiba ngaktani madudi paisa kyam sangi kyam wai haibado yes mateng pangbamak ngambidrasu miwadi ngang nabigano phajana ngang nabiu makhoi mateng pangbiu pungning thawgotpiu haibani yam nungai jei deno ngasigi ojablu ngasigi manung hunagi tanjase tasengbadi wari sananingba aduga खन निगाइदी मसी याम लेरी अदुबु पुंखाय मगी मतम सिदा खन निरबाय से यस मरोइबा खर दुदि एखोय खन जरे हनि लोबो यारे तुंगदसु मयाम लाखिनि खनबा नैनबगी तंजादसु मथौ तारखिने न खली ngasiगी दमक्तदि ओजा बबलु इंपैक्ट न्यूज की स्टूडियो दा मनुंगुना दा सरुक याबिगी दमक्ता अमुखन थागचरी रेनुबुसु थागचरी ngasiगी दमक्तदि इंपैक्ट न्यूज की मनुंगुना की प्रोग्राम मतंग सिदा लोइसन जरे मथंग अमुकी मनुंगुना लाक्त्रि फावबा लोइना थौदोक वाथोक कया अमगी मरिक चुम्बा पाउदम गिदमक इंपैक्ट न्यूज मेंग तादुना लेबियो।